Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muúntu kissú noiya information loi aiccí. Fottí ekzone fúniyo. Age Allar cúkuriya, ar bade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijjar tarík óilde 24 tarík, 3 mac, 2025. Añí onoráre añárar Rohingya koum ókkol beci ocánti ferecani óiye de yíanolla goto háliya yó onoráre icáralla kúci zahir goríyore onoráre ekkán hotábattá hoiyí. Éçe goto háliya ziín niki hotá hoiyí, iínor mazé kessú bái ende buzí faijjé, kessú bái ende buzí no fare. Fán lager añáttun en. Añí onoráre ekkán cántilla, dilor ekkán ettimanolla, añí onoráre aijja yó ekkán video gorír. Añára onorá ze ocántigan óiyi, añárar Rohingya koumor lidar ólla, Rohingya koumor ferecani beggúne añárar maa boinainde Bangladecót bóli hoó, oinno oinno decót bóli hoó, hás gorí zedún zaga ocánti óiyo, beggúnoré Allaye cánti sofor ata gorí dók. Añára zodi sofor goillé, Allaye soforor duara bout kessú di fare añáráre. Toi yíanolla añára eén ekkán sofor goijjé de, añára aijja, añáráttu ziyán niki hádesa óiye, añáráttu ekkán mamla ziyán niki Bangladecór mazé óiye, yíanolla bóli, añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr general óite dóri, íbar sáti commander ókkol, aró fañs só zon, háñt zon ziín niki asé, íin no tákile yó Arkanor azadilla ham solibó incállah. Ar tákile yó solibó. Añára yián buzídde ekkán Abu Ammar zodi endilla ziyólot tákile, ar zonor kobza ma tákile, añára Rohingya koumor matá báñgi giyói, añáráttu ziyán niki niyot goijjílam, niyot yían no furaibó, eén no. Eén no, kiyólla no de, añárar Bangladecór becá beci cúkuriya. Bangladece ziyán niki ehón buzí faijjé. Añí hás gorí zeddúr niki malumat luwa fore, zeddúr niki zani, eddúr añára Rohingya koumoré añí ekkán ezahár gorí diddi. Añárar amiroré zodi social mediar hóbor zana zani loiyóre, zodi eri dedde zodi óile, hálas gorí dedde zodi óile, mukti gorí dedde zodi óile, Bangladec ekkán beci dhoóñr kosurir tolat fori zaibói. Añára Rohingya koumor bútore hoóggua maincé ziín niki Europe countryt asé, leader kúalar, ar Bangladecót kessú manúic ziín niki asé, endilla Arkanor party bóli bóli hoói, Rohingya koumor tonzim bóli hoói hoóiyoré, íine becá beci thiañ loiyóre endilla théla théli ókkol gorédde yíano dahá zar. Mogor Bangladece honó hálotot grohón nogoré thiañ foicár mamla yían. Íballa bóli. Kiyólla? Íbare zodi endilla gorí social mediar maiddome zane fán gorí óre endilla gorí hálas gorí dedde zodi óile, mukti gorí dedde zodi óile, zeén niki, zibá niki Hácim asé, accíl, Hácimoré zendilla gorí niki hótta goijjé, e Rohingya koume endilla gorí hótta goríbo. Hotá buzí faijjó niya? Te yíanolla bóli cóce Bangladece añára onorá zani fán goríyoré honókkán ham nogoríba. Añára zodi 100 zodi galigulac goríyo Bangladecóre, 100 zodi rikuwec goríyo, rikuwec yían fúnibo dé, añáráre juab nodibó, eplai nogoríbo. Ói noó, yían añáráre nohoibó. Dhoóñr maincór dhoóñr siyasot, sóñço maincór sóñço siyasot. Etolla hoóidde mor báiyain, añára onorá dilor mazé ettima rakíyum, ferecani norakíyum. Tuwakkultu alallah fi sabilillah. Añáráttu ziyán óiye yían añárálla óito fare, Allar torfóttu beétor ekkán hádesa óiyoré aiccé dé. Óito fare añára Ruáingga koume yár age azadi faite ekkána gorí mockil óito falla, ehón añára córtkathor mazé azadi faiyum falla, endilla óito fare. Kiyólla? Honó ekkán bála hamor mazé cóhoctho bicí ó, bura hamor mazé cóhoctho noó. Bura hamor mazé tuáñre cúzuk dibou dé. Tuáñttu zeddúr niki uri zaito mone hoó, eddúr bura hamor mazé tuñí gorí faribá. Zedin niki Allaye sát diye sári nodibou, e thaimor mazé otometikli foriyóre aizagói foribó. Toi yíanolla bóli añára onorá fottí ekzone Allar hañsé dua goríyum, ar zebá ende niki ham gorér, goríbolla kucíc gorér, áñçer, abas tulér, beggúnor cúkuriya, beggúnolla dua goríba. Arakan Rohingya Salvation Armylla zedúne niki bidiyo banor ar hotábattára tulor, ham gorór, áñçor, sogór faní felor, onorár becá becí cúkuriya. Onorálla fañs ottór ek ottór mazé onorálla dua. Onoráre yá ki Allaye matár metá diyé, aró muúntu barái douk. Onorár siyasot loi, onorár program loiyóre, onorár plan loiyóre ham goródde yíanot. Zeddúr niki zana fore, eddúr zanito sailé, añára onoráre ehón ziyán niki karguzari di, yíanor mazé baiththát gorí onoráttu thaniyóre, buzíyóre luwa foribó. Acá gorí de beggúne eddúror mazé yían buzí faijjó. Arekkán mamla uçí aiccé, zodi añáttu zodi eén thaimor mazé, Romzanor thaimot, duwá maincóre zodi etek gorá forer hoilé, ar uggúa maincóre muúntu ana foribó. Hotá buzí faijjó né? Aññí nam nodóriyo, onoráre icára gorí didde. Añáttu zodi duwá maincór nam loi, duwá maincóre zodi etek gorá foredde zodi óile, ze honó zagattún ar uggúa manúic muúntu social media mazé bái uçíbo. Kiyá? Aññí golot ham hodin dei no fari, sam beráiya 10 zonor muúntu óile aññí zimmadar lidar, aññí uggúa endilla political bas, aññí uggúa endilla siyasotdan, endilla. Ar nizore nizor, nizor sárto zodi fura ói gile ói, yían gaib ói zagói, nizor personale ziyán gorá fore yían gorí fele. Tóile yían zodi dahái diya foredde zodi óile, añáttu ar uggúa manúic muúntu social media mazé ana foribó de yían dahá za. Aññí barbar gorí mana gorí dir, ucíyar gorí dir. Aññí nahók dei no fari, hók dei fari. Hók kolla, añáre zodi, onorá zodi kual sáise lati mailleyó, aññí yían mani loi yá bútore. Aññí zodi añárar Ruáingga koumor ze honó dol óuk goi, dol uggúare giyane fundor tole félai, ar uggúare muhábbot daháiyore fundor tole félai de íballa ham gorá hoó de yían aññí dei no fari. Ói, Aññí e fathi ibáre dei fari, aññí e fathi ibáre dei fari. Añár iín sáf sáf hotá. Aññí fathi beggúnoré muhábbot goijjí. Éçe dekídde fathi ziín néki Bangladecór bútoror fathi gorér, iínor bútore honó ekkán hók no dekíyoré, aññí Arkanor bútore ziín néki guragara fol sól duñrer, hát átiyar loi Arkanor mazé mokdumoré marer, aññí iínoré sofót gorídde. Aññí honó aziya ARSAr uggúa lidar no, ARSAr uggúa zimmadar no, ARSAr uggúa ki, ARSAr uggúa eddúror tobkar manúic no. Onorá zendilla néki sofót gorór, endilla sofót gorír, mogor aññí gorír, jan mal fottí ekkán kurbani diyoré aññí gorír. Añár kurbani, añár zeddúr néki kefasiti asé, eddúr óite dóri, añár sára jan mal, añár bou fuain, añár bou fuaindor rizik, iín beggún uddúa aññí kurbani goríbolla toiyari. Mogor aññí ARSAr uggúa endilla lidar no de, aññí ziyán hoiyúm yían goríbo, eén no. Ze ziyán hoibó yían goríbo de íba honnúa, íba Abu Ammar ezzon. Eçé Abu Ammaror kanunor mazé, íba kanun bainné de kanunor mazé, íbaye ziyán hoibó yían óibo de. Íbaye baáre honó uggúa murubbíyo no dibó, baáre uggúa honó lidar no dibó, baáre uggúa honó uggúa endilla zimmadar no dibó. Gorónor bútore ziín néki asé, iíne fáisala mozin zaré néki zetokkar ham diya foré, zetokkar manúic bana foré, etokkar manúic banai dibó de. Toi kiyá? Aziya Abu Ammar nái. Abu Ammaror zagar mazé éçe Abu Ammaror tokkar manúic asé dé enóni, fouji asé dé enóni. Ezzon, ezzon fore ezzon, ezzon fore ezzon. Rekod ókkol, bidhiyo ókkol lamaiyóre dedde. Añára dil cánti bolla, añárálla gorédde. Tará noóile honó eddúr honó suzuk subida no. Ehón mokdume éçe kettali gorér. Kiyé kettali gorér, ar kiyé háya susót fori giyói. Háya susót fori giyói de hon tará, ze taráttu néki akkol, giyan, demak asé, ítara háya susót fori giyói. Yián mamala hondila óiye de, hondilattú hondila óibo de. Ehón mamala yián endilla ká soler. Yiáno musolman dec, iíno musolman. Iín endilla ká solto, endilla ká óito. Eén hoi, Mog farat, Moge, kessú kessú Mog, endilla konfiusot fori giyói, mani zeén néki ítara nicá faní háile zendilla fool ói zagói, endilla fool ói giyói. Ziín néki matát demak sára asé, íine kettali gorér. Íinoré añárar Arakan Rohingya Salvation Armye zeén néki murat zon sák goré fán, e rastar uçánor sáta sák goré fán, saf goríyoré, incállahu taala aibó, tuáñra dui saidor bútore oneggúne otometik dekíba de yián. Etolla hoitó mor báiyain, añára onora ferecani goríbar honó kessú nái. Aññí hókkan dei fari, mogor nahók dei no fari. Tuñí zodi hók óile, tuáñttún muk zubani, ói aññí e ham yián goríyum de, aññí ham yián goríyum de, ó Rohingya koum ókkol, tuáñra ettiman táko, aññí folonat zaiyum, aññí dosonat zaiyum, aññí dosonat ma ham goríyum, aññí dosonat ma endilla goijjum. Endilla tuáñr muk zubani ar zonoré dalal dóri honó ekkán hotá no hoiba. Ar zonoré dalal dóriyoré honó ekkán hotá no hoiba, no hoiba. Ze tará néki hoibó, endilla dalal, dalali dóredde, ar zonor hoiya hotá, ar zonor hoitó hoiya hotá, ze néki hoibó, íte aññí manúic no hoi íbare. Íbare sofutar no hoi, íbare dalal hoi de. Uitattú bákko óiya hoi de. Uite thiañ 500 dile, 1000 thiañ dile, endilla hotá ekkán hoó de. Mone hoó de endilla social mediar mazé hóbordar zodi mone hoó de endilla zodi hotábattára zodi hoóiyoré e thaimor mazé konfiusot félai dódde zodi óile, ene matár lou foijjonto gorom, E thaimor mazé zodi hoó foille, mogor añáttu yián zodi dhikalar gorá forer foille, óile lidar boniba, noóile sosiyal midhiyattú gúm háram ói zaibi. Aññí yián mana gorí dir, barbar gorí. Yián aziya úñciyari gorí diddi. Aññí úñciyari gorí diddi. Acá gorí de beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ekko saité mone hoilé añárar cenelore sabskraib.